Anam nos passejar un pauc dins la vila d'Albi. Tot lo monde a mai o mens coneissença de las generalitats de la vila d'Albi. Anam puslèu nos trachar de qualquas causas un pauc particulàrias, coma per exemple aquela idèia que abans d'èsser una vila ròsa, deviá èsser de probable una vila blanca, e aquò òm lo pòt dire en vesent los monuments pus vièlhs de la vila, que son totes largament en pèira blanca. Alara, per exemple, avèm aquí lo fons de la vièlha catedrala, es un pauc mesclat, mas òm vei una gròssa densitat de pèiras blancas, mas vertadièrament ne demòra pas grand causa d'aquela vièlha catedrala. E ne demòra tanben qualques arcas de l'ancian clastre que i aviá amb la catedrala, que las arcas son tanben de pèira blanca. E puèi, après, òm pòt veire de luènh lo Pont Vièlh, onte i a tot aquel costat ont vei las pilas que son en pèira blanca. Lo Pont Vièlh data de las annadas 1035, quicòm coma aquò. E alara, çò qu'es curiós es que quand òm l'agacha de l'autra part, es tot en brica, perque lo pont es estat doblat, e l'an doblat en brica. Entretemps, la brica aviá pres lo pas sus la pèira dins la bastison de la vila. Vesètz que la mòda dempuèi un parelh d'ans es de metre de legums dins los partèrras de flors de decoracion publica. E vesètz tanben que i a pas que de tomadas verdas. Me pensi que los toristas las tenon de ramassada a proporcion qu'amaduran. Alara, aquí òm vei lo quartièr de la Madalena, es lo cap del pont, es a dire es lo defòra de la vila. E a la cima de çò que vesètz aval, i a l'anciana vermicelariá d'Albi, duscas a las annadas 50, aquò foncionèt, donc se fasiá de pastas aquí. A la Madalena, a la fin del sègle XIX, se fasiá de capèls. I aviá una gròssa, gròssa industria del capèl. E aquela industria a periclitat, e dison que los capelièrs d'Albi son eles que son anats faire de capèls a Esperaza, dins Aude, onte aquò a contunhat. E aqueles capelièrs, n'i aviá que èran coneguts, aimavan la bona vida e avián de caractèri. E alara se ditz que un jorn, tard, chalèt, e la cocha de glaça èra pro espessa, e anguèron jogar a las cartas al mièg de tard. Metèron una taula de cadièra per jogar a las cartas, e coma fasiá pas caud, montèron una coisinièra e faguèron marchar una coisinièra al mièg del riè sus la glaça. Mès aquí i èri pas, e pòdi pas assegurar de la causa, mès l'ai entenduda contar per de vièlhs d'Albi. Donc, istòria dels capelièrs. En tot cas, es istoric quand même que l'activitat del capèl fasiá la prosperitat del quartièr, donc a la fin del sègle XIX, entre 1850 e 1900. La vila d'Albi a pas l'antiquitat urbana d'una vila coma Rodés o coma Caors o coma Tolosa. Avèm pas de monuments romans o de roïnas de monuments romans reperadas dins la vila. Òm pensa que la vila se desvolopèt a partir d'un ga, un ga que deviá èsser aquí entre los dos ponts, que permetiá de traversar lo riu Tarn. E aquò correspondiá a çò que los especialistas apèlan la penetranta Besièrs-Caors, es a dire, es un camin que datava d'abans los romans, e es un camin que, en gròs, fa tota la limita nòrd-èst del despartament de Tarn, e que davala après, en gròs, sus la rota d'Alban a Albi, e que aquí, de l'autre costat, travèrsa, se'n va cap a Milhars, a la limita del despartament, e al delà, cap a Caors. Aquí, en gròs, un pauc l'origina de la vila.